Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat, iti dito nga aldaw, panangitultuloy tayo, ti panagsagsagana tayo, panagsakripisyo tayo, ti panangrambak tayo, ti sasangbay ti Apo, agragrag o kumati puso tayo, adaan napnon ragsak, ngamin ti Diyos, dinanon na tayo, pinaraburan na tayo, binindisyonan na tayo. Agkamatalik, kinagyaman tayo, kenkwana. Tapno nga may karita yung makiranod, iti dahito na santo na misteryo, bigbigan tayo pa'y dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo idayan, tangay mamati tayo, ti Diyos, manang ngaasi, ken managayat. Datay amin ko na tayo, agkonpesarak, iti Diyos, aman nakabalin amin. Ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay, isong agpakpakaasyak ken Santa Maria, nanayon na Birhen. Kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Ken kada kayo met kakabsat, ta ikakaasid akkuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon.
Kumararag tayo. O Diyos, idinakitam ti tao ana isagmak ken patay, kinayat mo nga insalakan, babaen ti yaay ti anak mo. Ipaay mo kadi tada kami amamati, as ipapasnek ti itatao ni Kristo. Mairanod kamet kadagiti bunga ti panubot na, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso makipagbiag ken makipagari ken kay iti tempuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti may basa na adaw ti umuna a libro ni Samuel. Kalpasan ti panang pusot ni Ana ken ni Samuel, impan na ijay Silo. Nang itugot iti baka at allo ti tawen na, may sasalop nga arina, ken arak, na ikargay ti supot ti lalat. Impan na ni Samuel iti balay ti Apo, ijay Silo, uray no ubing paylaeng. Pinartida ti baka, ket kalpasan na, indatagda ti ubing ken ni Eli, kinuna ni Ana ken ni Eli. Dispensarem Apo, malagipnak pay kadi, siyak daydi babae, anakitam, asitatakder, ngagkarkararag iti Apo. Inkararag ko ken kuana, nga ikanak iti ubing, ket pinatgan na ti dawat ko. Daytoy ti ubing, iti kasta, idaton ko ken kuana daytoy nga ubing. Kukwan ti Apo iti unos ti panagbiag na. Ti saot ti Apo. Pinunno ti Apo toy pusok iti rag-o. Pinunno ti Apo toy pusok ti rag-o. Ita, mabalin ko metten ti agtangsit, katawaak dagiti kabusor ko, wen maragsakan nak ta tinulungan nak ti Diyos. Matukol ti pana, dagiti maingel a soldado, ngem pumigsa dagiti nakapoy, dagiti aglaplapusanan idi ti taraon, manggeddan tapno adda kanenda, ngem saanen a mabisin. Dagiti mabisin idi, piton ti anak ti babae, nga awanan idi iti anak. Ngem awanen ti nabati nga anak, ti adu ti anak na. Ti Apo ti mangited ti biag ken patay. Ipan na ti tao ti lubong dagiti natay. Papanglawen na ti sumagmamano a tao, ket pabaknangen na ti dadduma. Ipababa na ti sumagmamano a tao, ket ti dadduma itanok na.
Bangunen na tinakurapay, manipod ititapok. Ket tinapanglaw bangunen na, iti nakaay-ay akasasaad na. Ikan na ida ti lugar, iteyan dagiti prinsipe. Ket isaad na ida iti natanok a pagtugawan. Ti Apo at dako mga kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Kinuna ni Maria, tuy pusok idaydayaw na ti Apo, ket agragsak to'y kararwak, gapo iti Diyos amang isalakan kanyak. Tanalagipnak siyak ananumo nga adipen na, ket manipod ita, awagan dakto anagasat, dagiti amin at tao. Gapo kadagiti na indaklan abanag, nga inaramid kanyak, timan nakabalin a Diyos. Nasantuan tinagan na, kaasyan na dagiti agboteng kenkwana, manipod iti may sa kapututan, agingga kadagiti sumarsaruno. Imparangarang na ti pannakabalin ti takyag na, ket winarawara na dagiti natangsit at tao, kastamet dagiti gandatda. Inikat na dagiti pannakabalin, dagiti ari iti turono da, ket intanok na dagiti nanumo. Pinennek na dagiti mabisin, kadagiti agkakaimbag, pinagtalaw na nga ima-ima dagiti babak nang. Tinungpal na ti Karina kadagiti amma tayo. Tinulungan na ti Israel nga adipen na. Ket nalagip na akaasyan ni Abraham. Ken ti amin akapututan na iti agnanayon. Agtallo abulan anakipagyan ni Maria ken ni Elizabeth. Kalpasan na nagawid ijay balayda. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Dandanin niya. Umado ti aguyak. Bumasit ti agdigos. Niya pa. Madipay jay niya naganan advent candle tayong ka nalubat pay mo nga tanan, nalubat tay aminan. Alam naman pay kasta umasidegan dandanin niya. Dahito Ebanghelyo tayo, tay kanta ni Maria, Magnificat kuna tayo. Ni Apo Floro Bautista, taga-Abra, nalang composer nga pa, di iso inkanta na. Iso da kan kantaan tayo. Inikan na titono na, dahito'y kuna ni Maria, iso da kan kantaan tayo. To'y puso idaydayaw na ti Apo. Dayay, ketagragsak. Singerak mo't, pwede ko na yohan. Adan to pe composer ke singer, kasya kinantana mo laji kantana ay kinompos na dinalpas ta program. Diya ti kantana kitaan tayo. Kas ano nga ti karagsak ni Maria idi kinantana daytoy. Lada kayo ti mang-imagine. Kas ano nga ti level ti happiness na idi kinantana daytoy no 1 to 10 sigurado nga
ten nga ta. Apaya kasano napasama kung kitaan tayo. Umuna ni Maria, describe tayo ni Mary. We try to describe the life of Mary. Padasin tayo nga i-describe. Ni Maria, she was just an ordinary woman, very ordinary woman. Kala ko mano ditoy, ada tayo kumatimay sa nga barangay, ti poblasyon, ti balay na ko maka, ijay igidhaan nga nakasentro. According to, nagatay istorya, jak pa'y nakapanmut, ijay birthplace ni Maria, tajak pa'y manakapan ti Holy Land. Ijay igid na sulinak, awan ti naganda iti gimong uneducated, haan nga nagbasa, awan ti kalako madagitay akumda, handa ko mga BSW, wano RIC nga agsala ti ikebreke heart no daytay, ada piyas-piyasta ka da, Christmas, awan ti akum, anyaman nga tanok nga akum na itigimong, ordinary woman, awan pagpilyan na ti biyag, kala ko kunada nga rod ka, baka nalinlinis pa iti dakulap ko ni Mama Mary. Taapaya, anya tigganak, bullpen, bola ti tennis, Biblia, datay ordinary nga igganan, kutsara niya, kinpasaray mo't pagpulutanan. Isuna ka, aggelgel, tibado da kinakirsang, agsado iti danom, hamang alakan niya tayo nga taga Salcedo nga linukatam tapositin, haan ay isuna ka ordinary woman. Awan pagpilyan na iti biyag. No kitaam aka, natural ani Maria nga kalatatamon apo dagiti unda kayo mga babae nakadado peke kanyayo apaya ada peke nga kiday ada peke nga lipstick ada peke nga kuko agramang kuko apay dape gayem peke nga kukon kurimatmat daray tay umay maki nya naga umay agbless kanya kap aputan na di kurimatmat na apaya no nagatidog kun namlano ipos ti kun namlano daytay sanga patagwam ta kurimatmat na agap apot inuyaw ko, panaimpaikat. Paita ko rimat mo, no, dimakal ko na panaim. Awang pagpilyan na tibag, awang pagpilyan na. Ordinary, very ordinary. Ngam dahito yung ibagbaga tayo, manunga aldawan, nga jikinano mo, mailang langi nga rod, tati Israel, garod ka, dagiti tatao ti Israel ka, manunga tawon nga naadipen da, awang karkarbangan da. Slave nga rod, slave. Awan ti karbanganda, isong enroar ti Diyos kan isuda ija Ehipto. Hindi ko na pandadyayan, ang tatan ni Marian, isuda jayan. Dijay ti kung kuna tayo nga, di kinanumo, haan lang nga di kinanumo ti biyag. Dijay na ilumlum ti basol ti taon, ngam imay dinanon ti Diyos. Kani Maria ti perfect nga example iti dayta. Nanumo awan kabkabailan na. Iso di nakita nan, apaya nga ayan ti balay ni Elizabeth tinagkantaan na, visitation dito yan. Visitation dito, di isusuknal. Ito ti magrosaryo mga babakit no daduma, agaan niya na ganan, handa nga agsusurot ta, pasig da mga kaririing lang nga roden, agkabaw pay, gasang may mata, nangida, diya ka muna sino kanyada, nangida ulo ti, naragsak nga misteryo, niya po, niya nagapan na kaya nak, isusuknal, hindi ko na ilan sa mo ti krusen, ni matay mata, pinaglalaokdan. Haan sa? Unanak. Visitation dito, napan na binisita ni Elizabeth, apa yung napan na binisita? Para kanyak ada kamo nalipatak ti kuanan ngam to no kitaan tayo ti purpose na nga ng bisita umuna ada talong mabalin tayo nga kitaan umuna apan na paniknekan di ko na ti anghel nga malagip mo ni kasinsin mo nga Elizabeth nga bakbaketan masikugan no pay bakit una yan wala nakigtot mo ani Mary. Nakigtot mo ani Maria, kasano agsikog ni Manang? Kibakitan. Sa ibaga nang agsikog ak birhenak nga ubing. Napanamot api na nagnakan nga, idi nakita na, ay, ang lagayam nga si Sisyak. May isa. Maikadwa nakipagyan iso na ijay. Mano nga bulan? Talo. Inam abulan ti sikog ni Elizabeth, nagyan ti kayat na nga sa uwan, inuray na nga naganak. Sa nagawid. Tinulungan na, imagine mo ta,
75 years old mga kasinsin mo naganak, kasano pa nang tarakan na daw, ubing. Kasano ti pa nang ikabil na tilampin, diyan mo na dalampin idin, awang pa mo pampers ang ata. Inuray na nga naganak. Maika-lotos yo, the divine anya naganan, the divinity, nga naaramid anya dayjay, di pa naggaraw, ti ubing, ijay tiyan ni Elizabeth, idi makita na ni, malagip yun dayjay. Ay haanan, itagtagi inap yun laang, nakaturog kayo. Nagkuti tiyan na, tayo maipakita jay divinity, jay pa nagrukbab ni, kunada pa nagrukbab ni San Juan Bautista, ijay tiyan ni Maria. Dahil iti mabalin tayo nga pampanunutan no apay nga napan na binisita. Kaya dinakita nan ko na si katinanggasat ng kadagiti babae, nagkuti ti kunan ni Elizabeth, nagkuti dahil ubing iti tiyan ko. Siya nagasat ka, Maria, kunana, kindi yung ubing kasinsin na ni Elizabeth. Iso nagkanta ni Maria, so daya, to'y puso kidaydayaw na. No kantaan ta diya, kasaya atin yung atuladan yung jiragsak ni Maria, mga nagkanta. Hindi kayo mo tinagkanta mo, nakabalba, to'y puso kidaydayaw na. Nakabakbakuyad mo, kaslamang nga siraragsak datakan tayo. Nagragsak. Kaya ko na tayo, ulitin tayo, mano ti percent, ti level, ti happiness ni Maria, idiing kantana dayta. No 100, ti pagkikiro ko yan, 100. Imagine ta, ordinary woman, iso ti pinili ti Diyos nga, inje-explain ti anghel nga ming kanyana. Ti pampanunutek nga, kwan, oray na bayag, idin ko kwa. Baka dayto ila, tinapablaak nga, DJ pa nagparang ti anghel kini Maria ka DJ lang ata ti naipablaak na isurat iti Biblia tayo ngam siguro ka continuous hanlang nam naminsan nam namindwa nga nagparparang ti anghel ken kuana inyek explain na siguro inlawlawag na ngamin ni Maria idi kinantana daytoy magnificat kuna tayo nagsirib ubing 13 haan siguro nga naminsan nga nagparparang dati ang inlawlawag siguro di anghel no inya ti purpose na. Nagsirib ni Maria ubing 13 kun anak winarawarana dagiti na tangsit winarawarana. Hanin baga na di jay? Wow! Sapay adda kay pay laeng. Ayam mo, tawag mo tinatangsit. Gasam di jay, dagiti na naturay anya naganan, inikat na, dagiti ari, iti truno da, dagiti na baknang, pinagtalaw na nga ima-ima. Nangalaan ni Maria, very ordinary woman, hanga nagbasa, tisirib na. Iso nga kung kunada ka, oray sakmat ako nakmat ka, siguro, haan nga nam minsan nga nagparparang di anghel keng kuana, inyek explain na, no anya ti purpose daytoy, umay nga mangisalakan. Han siguro nam minsan nga nagparparang. Iso nga nagsirib mo tin, idinagkantan ka, nakaununag mo di kayat na nga ibagan. Tinungpal na ti Karina kadagiti amma tayo. Kasano pa nangam mo ni Maria nga nagubing ta? Karina kadagiti amma tayo. Ni Abraham nga adipen na intanok na. Kadigi igid. Kita nyo di dya. Iso nga kunak ka, haan nga nam minsan nga na para inlawlawag ti anghel king kuana. Wano, anya ti mayat nga pampanunutan tayon, gaputa sinarakan tinadyosan, abagi gaputa masikugan, simrakan ti sirib. They might give of the Holy Spirit, anya dagay wisdom, understanding, knowledge. Di mati mayat pa nga pagreflekan tayo, gaputa simrakan tinadyosan kanyanan, inted nanti na naan-anay alaing. Inted natin na anay alaingkin ni Maria. La, kitaan nyo, manuti approximately 14 to 15. Doon sa magtawon ti 14, 1 to 15 kanya tayo. Kaya na nga ibagaday ta. Ma-imagine mo nga kaya na nga ibagada ta nakaununag dati kanta ni Maria. Naglaingan, nagsirib mo nga biglan, kaawam mo ti pondasyon ko madayjay nagadalan na. May isa nga panunutan tayo diya katalag tayo ka simraken at inadyusan kanya na iso diya impablaaknan. Nagbalinan nga kasla propeta na ununag pa yung kadagiti amin nga propeta di imbagan ni Maria. Kinumpleto na mo dagiti imbagbaga ti propeta.
nga nagajayan, marpuog to, mangabak to, agbalaygen to, palintigan nyo ti dalan na. Anya tinapintas nga maadal tayo kin ni Maria. So dito yan agrag-o. Gapota si Mrekan tinadyosan ken kuana, di level ti happiness, agrag-rag-o. Iso di kanayong kung ibagbagakan niya tayo, ti kawustay kuman, uray narukop mo katilubong garod, idi basol garod, si babasol, ngam sinarek, dinanon ti Diyos niya, babaan kin ni Apo Jesus. Iso nga ti concern tayo kumatatan ka, agrag-rag-o. Agrag sa kaitan lobo, na. Kalajyakan tayo di kalmanhan, nang amo di kantan ka, agtip-tipat latamot, na. Agrag sa kaitan lubong. Ni Maria, ti perfect nga example, ti kinaragsak, idi kinantana da ito'y, gapota, dinanon ti Diyos. Kadejay ti attitude tayo. That is why, isong artiko na tayo, nga aramidan tayo amin, nga pangragragsak, kankanta, dekorasyon, salsala, kakkaan, sagsagot, lechon, sa kanto agpa-blood cam numalpas ti Christmas. Amin aramidan tayo amin daytoy. Tapno maragsakan ti lubong. Maipakita ti ragsak ti lubong. Tapaya di nga ro dinanon na tayo intanggaya na. Iso nga tunggal rambakan tayo ti Christmas. Aramidan tayo dayta panagragragsak. Guys, anya ti yuko na tayo, di ragsak na, iso kumamot ti kawus tayo. Iso nga, haan tayo nung kumana nga, makita mo dahita, tatan aka, dapay la, dagitay inyalaganan, dagitay kakabsat tayo nga, ti kawus na ka, sabali. Kunada, no nag-55 kan, nag-50 kan, pilyam kanon dagiti kaaruba. Ang atila pastor kam di balay mo umuna nya tiliklikam nga kaaruba daytay chismosa makibibiyang tibiyag ti kaaruba na. Ngam kas jay kamat agmamats kayo besi ti awag yo ti tonggal maysa. Toxic dayay. Maikadwa dagiti full of anger pa ila tibiyag na lakayon baketen duduoganen. Adda dagiti masarakam nga tao nga ureg tungtungtong kayo galit pa ila ti adda ti puso na maikalo nga liklikam day ti awanan ti future ti panagkita na ti biag kastoy kon matayak ton agsaksakita kawanan matayak kon alaan nako man ni Apo Diyosen Father jak mo lama matayan na umak lanaang kanta matay ka ay haan kunana mo lagarod. Iso nga dagajayan, liklikan ng dagajayan, ti kawus tay kuman, dagay agrag-rag-o. Adda mo sakit ko, uwan ngam karbangam ti agrag, ay kaluntegam, adda karbangam ti agrag, ota, sakit ka na yun, garot ti biag tay, ti sakit, sino ayat ang agsakit, adda problema, sino ayat awan problema na. Ngam no nakapokus ka kadagito, ya malipatam ti agrag-o. Sino ayat awan pakarigatan na? Sino ayat haan nga mabannog? Sino ayat haan nga mauma? Kabalay mo no, di mat agbalbaliw kuma. Isungar nga ti attitude tayo kumatatan, iso da yan. Rimbawan kuma, tirag-o tayo. Dagiti pa kasi kanan dito yung biyag. Iso nga ni Maria Encantana, To'y puso kidaydayaw na, ket agragsak, to'y kararwak, gapo iti Diyos anang isalakan. Kantaan nyo nga nga nasaya at akin amirisin nyo aji kayat na gamin nga ibaga. Datamon, ti mo problema yo gamin iti kompos ni Apo Floro ko kas anong nga magawat agkakaus kanton nalipi nang isalakan kanyak. Nagngato mo nga mangrugi ka na baba inton ngumato marigatang kan. Ngam imagine di jay kunana ang nagmayat ulitan tayo tapos maawatan tayo nga nalaing. To'y puso kidaydayaw na idaydayaw na ti Apo. Tet agragsak to'y kararwak gapo iti Diyos anang isalakan. Dayjay ti tanok, dayjay ti rag-o. No ma-imagine mo ni Apo Diyos nga insalakan na ka, agrag-o, dayjay ti level ti happiness.
Iso nga DJ kumati kawus tayo. DJ kumamo tinagmayat nga ikan kanta tayo. Alasaya atin yung kantaon into no agkanta tayo. Kinukuna tayo, nanumo nagbalin a natanok. Dagiti natangsit, winarana, dagiti na naturay, inyanaganan, in babana, dagiti kunada nga dagitay dagitay nabilag, inikat na tibilag na, taapaya, dahi tatibay pan nakabalin ti Diyos. Kanya mo tibi apply, ay ipadas tayo, itibiyag tayo. Awan, kung natay manan, ulitin tayo, haan tayo, nga ma-questionaran, ti plano, kintigaraw ti Diyos, itibiyag tayo. Masapol laang ti submission, itid mo, biyag mo kini Apo Diyos, agragsak ka dito'y alubungan, uray pa agkara itibkol tayon, uray pa agkaraabak tayon, agragrag o dayay puson, rimbawan ko matiragsak, dagiti amin nga pakasiknan, rimbawan ko matiragsak, dagiti amin nga pakarikutan, dayta ni Maria, inatayo. Isungarod nga ko natayo ka. Agpakpakaasak, dijay opening prayer, agpakpakaasak ken Birhen Santa Maria, tapaya ikakaasi na tayo kumaiti Diyos. By the time nga, down na down ka, tigundaway nga kasla mo upay ka, itigundaway nga kasla maababak da yari nam, tigundaway nga kaslahan nga sungsong batan ni Apo Diyos di kararag mo, kapintasan nga agkamang kini Apo Santa Maria. Iso ti mangibabaet kada tayo. Kapintasan nga agpatulong kini Apo Santa Maria, ta iso ti mangidanon kada tayo, no? Ti feeling tayo kahang mangag ti Diyos di kararag tayo, kapintasan nga agkamang kini Apo Santa Maria, ta iso ti mangidanon, dagiti iyar aro nga eng tayo. Kararag asapasap, kumamang tayo kakabsat, kumararag tayo kakabsat, ket intay dawaten iti ama, adigdegan na ti grasya, ti panagbalbaliw, ti amin a tao, tapno agari ti kapya, ayat ken panagkikinnaawatan dito'y lubong, iti tunggal panggep ko na tayo, Apo denggem kadtigimong dagiti tattaom. Para iti Santa Iglesia, ken dagiti dadaulo na, ni Santo Papa Leo, dagiti obispo, papadi ken amin no agseserbi ti simbaan. Tababaen ti panangimatunda, may trabaho kuma tinapaypayso akapya, ti sangalubungan, kumararag tayo iti Apo. Para iti pagilyan tayo ken dagiti opisyales ti gobyerno, tapno babaen ti grasya ti Apo, ken tulong dagiti umili, may turong da kuma ti pagilyan tayo ti kapya, iti baet ti rigat, ken nariribok a panagbiag, kumararag tayo iti Apo. Para kadagiti kakabsat tayo ngagsagsagaba, iti panagbisin, gapu iti kinakurapay, dagiti masaksakit, dagiti adda iti pagbaludan, taiwanan ken liwliwaen kumaida, ti ari ti kapya, kumararag tayo iti Apo. Para kadagiti kakabsat tayo ang mapukpukawan iti namnama, gapo iti kinaginad ti gobyerno ang mangipaay ti kapya ken hustisya kadakwada. Taluktan kuma ti Apo dagiti puso da, ken sangsang kamaysada ang mga ramid ti pagayatan ti kaaduan, kumararag tayo. Intay met idawdawatan dagiti amma ti pagtaengan, tababaen ti grasya ti Apo, tumulad da kuma ti galad ni San Jose, asi papakumbaba ken siya ayat, anang tarabay kada Apo Santa Maria, ken Apo Jesus, kumararag tayo iti Apo. Apo denggam katigimong dagiti tattaon. Agulimat tayo, antay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amang ikarkararag kadakwada.
Kumararag tayo, apo denggam katigimong dagiti tattaom. Man nakabalin ka nagnanayon a Diyos, agkamatalik kami unay, tikinamanang nga asim, patgam kad dagiti karkararagmi, kat iyag mo kada kami ni Apo Jesus, ti ari ti kapya, iso makipagbiag ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti agnanayon nga awan ting gana. Sabay kumatamay kari, amay naton tirabaw ti altar na. Kumararag tayo kakabsat tapdo na tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo iti panagtalek mi
ita kaasim, yegmi asiraragsak dagiti daton mi iti altar mo, iti kasta babaen ti grasyam, madalusan kami, babaen metlaeng dagitoy misteryo, ti apakairanudan mi, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo, iti apo at Diyos tayo. Pudno unay may karigat rumbeng annong mi gat pakaisalakanan mi ada kami, iti amin at tiyempo ken disso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga apo mi. Iso nga impadto dagiti amin na propetas, sinikog ni Berhen Maria iti mangnibinibi nga ayat, nimat Juan Bautista inwaragawag na nga asidag ti aynan, sana impatuldo idi nga addan. Ket timat laeng anak mo ti mangipaay, ada kami agraragsak kami amang pasangbay, iti misteryo ti inna pannakaipasngay. Tapno masangpetan na kami nga agkarkararag asiriridam, ket dagiti pakaitantanukan na, ti inkam ramrambakan. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Diyos kadagiti amin, amin na parswa, di langit kandagan apno, iti pakaidayawa, usana iti kangatwa, madaydayaw man, iti naganti ako, usana, usana, usana iti kangatwa, usana, usana, usana iti kangatwa. Pudno ay apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paaymo ta espiritu mamang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinam, kat ti paaymo ida kada kami, abagi kandara, ni apo mi, a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik iso maiyawat to ama ipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday, di pa nang rabiida nangalay ti kalis nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen nyo, ket uminom kay amin iti daytoy, kadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro, ken agnanayon atulag, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagipam kadaapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, ket parairayam ti ayat na ana Diyosan,
Laglagi pamet ni Leo a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo ta ipaay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket magiranod kam to ken naenggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo, isuda an nakapudno an nagserbikan ka ditoy daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada amang itantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kamanakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng, ngay ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasat anamnamaen mi, ken iti yaay na Jesucristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Jesucristo kenunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapukan niyak ti itad ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya.
Mangikat dagiti basbas Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, amang ikat ka iti basbasol ti lubong, nagaasat tayo, anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing o may kakanyak, nganti may salaeng asaom, mapaimbag tontoy kararo.
mararag tayo. Apo, pabilgan na kam kumada ito'y panangawat mi iti sakramentom. Tapno mapno kami kadagiti na imbag nga aramid, iti panagsabet mi nga ti umay amang isalakan, ket marik nami ti agnanayon akinagasat, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti enggana. Pagyamanan tayo, dagiti kakabsat tayo nga nangidaulo iti daytoy na santuan a misa, dagiti kakabsat iti gimong ay sisa Santo Niño. Into no rabii ti mangidaulo dagiti Sangguniang Bayan members ti bigat tinto mangidaulo dagiti taga sisa Santa Teresita. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.